Nikooriarama ataqqillunga aperisarama. Ikiortussamik imaaliorpunga, imminerusuppunga, taava oqartarama. Sapinngilatit saaffiginnissinnaavatit, palaseqarpoq, ajoqeqarpoq, nakorsaqarpoq, aamma init tatigisat. Tassa taakku oqaloqatigikkit taakku aqqutissiuutissavaatit, illit kisimiinngilatit, ja, ikiortussaqarpugut tamatta. Ja. Taanna qujanartumik marluk qujasarput ulloq manna tikillugu. Oqarfiginikuugakkit. Saaffigisaraminngaanniit kommuninikuugama ukiuni arfinilinni. Taava nalunnginnaminnga ima saaffigisarnikoorujussuulluni. Ja. Kommuninikuugama taava. Naamik, saaffissanik ulikkaarpusi. Tatigisassarsiuinnassuusi. Tatiginerpaasarsinnut kammagisinnaavarsi, nakorsaasinnaavoq, palasisinnaavoq, ajoqisinnaavoq. Tassa taakkua naaggaarneq ajorput. Napparsimavit. Qujanartumik tassa pingasut qujanikuupput. Tassa taanna, ja, ineqatinut siunnersuisinnaanera. Ja. Pigisariaqarparput. Kisianni ilinnut saaffiginninnikuupput arlalippassuit. Ja, ja. Ja. Imaattoq, oqaloqatigisarnikuuat ila, ja, inuinnartut, ja, akisussaaf aallaavigalugu iluaqutigisarnikuuaat. Ja. Ja. Qujaffigineqartarpunga, suli massakkut qujaffigineqartarpunga. Ja, ja. Tassa imaappoq. Oqarsimanngitsuuguni qanganngoriarluta katakatakka. Tassami.